Khamduna leiriba gari adugi manakta amuk pham haugalakduna college lomda amuk yengi phone du lauthokduna pung kya takhrage haiduna amuk yengi ngaihak amuk wakhal khalli phone du lauthokduna call amuk tawi phone da loya uiri haire kanano o tumini ni nangise punsibana sauna hairakpani loya do mamit khang sing sing nokvet tawduna tumdeda ado thengnadribo madubo loya ai ngamdo mandrida hey nang mi khar ngamune bang nupi da nupa na nungsi haidana nangi pokedok shono chubaduna haigadraba ado sawroidro hebudu nupa amana nupi mada nungsi hairade adum khradi sawroktabani adubune giri khangedana takkadaba punsida nupi amta gonsinadana wari saraktriba ise nangna phajana sijinarine Egadha, nupa haisidine, nupi ki damak poglabani. Yare, pepe yang nganugo, haidayo. Aduga mukne, makata ba kaido sige do khanasi. Good night. Ngai kholo. Wa ngang ba loi tringai, loyana phone kakkibana hankre. Punsiba phone da mukyeng, college gate lom da mukyeng. Punsiba mathanta khanje. Loyana khalisina kain. Nupi du da nungsi ga hairaga, amukari hairakadoiba. Shamga muk phoiraktana ba. As Andori de yamna. WakhaL khallingai college ki gate lomda nupi khara pulap oina thoklakpa do ure. Punsibana muk khalli. Thokti thokleni. Ai bekda changsil asirani. Kari no in tawdisibo. Karam ne ekta changaga haiga doino ba. Arai bathawna makhai puthokduna nupi singdugi manakta changai angta ngai biko ba tungdagi nupa amana korakpadu taraduna nupi singdo chatlambadagi khanglep lepe punsiba nupi singdugi manakta changlai maklak tu niklap tawi mathanta mukhut namana machinda melaga kolisida tambiba ngakdoi birabra purnima na mani kari haibigadaba o kaigumam dangjagi hango punsibana mukhalli kari hana haidoino khangreda ai buchala sirane hoida ai shunu panida lana di khanbiganu ko mingongta loina khangjagi purnima punsibada michi khachile ais uhama ga harekta maliko michi ga khachile ni pura berani hosekanu pisingse Khwaidagi matai thangbisina tharikha mathangisina thoibi aina purnima aduga nakandagisina radha aduga mathangisina punsibana waina hairai thaja chumiko radha noi yam advance oi ko minga yam khangame lana khanbiganu sum khangbanida ai punsiba sum khangnasiko Tarik thana yaye Purnima na phare chatlage kona matang chabada mung thingnarase hoi leihorage nupi sing du su chatna wari sane thajana hojiki nupa du bukanano ai minga khangami du ba hop ama thamjadana tawri oiramni kaino taning de thoibi aigidi loya lai khangina tronuiso ibema madu nupa do paw yam taiko nangna su khangi duni nupi na marolam koiriba adugi hairadine aikhoi yu henbadi yam phaingo aikhoi di bichuni kaino konung sima aima hoseki nupa gi mingdo aikhoi da punsibagi minga chamani tharik thana hairakpani radhana yari daningre aikhoi arun yoba amte yawde noi gi singdo taning jhe amte hek yari lao chatlase ngahaki matungda loyagi yumdani loya magi phamungda hiptuna leiri punsiba loyagi kada jangai wam tangangda loyagi phamungda famthai loya di phone kana metli phone metna success oirabro karim da hodreda pairamba phone do table da thamlaga
Loyana Punsibagi Manakta Mukpami. Kok Hayo Yadro. Magi Mamana wishing to so, Loin Napani. Loya, Nankali Segain. Ibo Makoina Karini and a Kalamgani. Kaibu Kandono, a same boy Nungsino Habasunate. Hoiba, Adobudi Chumiba. Giri Takadoin. Mania the other day, Mathamoy Singna, Aigidamakli be have a Kangadoin. Karigumbanang on the Yaragana. Kick out. Naikone, Nang the Kuris in a piano. Loya fondo mukmetli. Yam dida, Mangakatani. Loya, Pagi dagi, I shall rockanico. Nang the Saragato deba. Toraga. Toruna. Punsibana Loya the Kopakna Hanchin Tazili. Loyana Mupunsiba the Kausili. As, Ayuma, Yaribato, Naiba. Hatana Nanko. Hatrasune, Nangi the Maxir again later. Asingba. Punsiba. Nangay pisak pikling ay dagi, ngasi pa ba dinner pa ni. Nangi damak ay natobangam loy dabam talite. Ado ba di ay shuni, nang danati. Ado, thaza da kamay doge. Sakti ang pasar, may siya param ka daw mali. Sakti pasan niya ba ni he, limsiyam lim ba ni. Kara thagat la diyari ko. Nungdangi matamni, THAJAGI yumdani, Rani, THAJAGI kada jangai. Bema, chaksi saringay da, pulab chato asidana. Ima, ay ko na jarage, chakaya su janing deba, simte evaluation kike. Hoy, adudi ima jaru ragi ko. Hoy ma, param liba larik tu kumjili, thaza matanta kanje. Ima nabi mayam na, luyabu mamidyame haribase, chum libra. Aigi manabi singna, aigi patana badi kakair. Amaram da loya, nisa jai, yu thai, churuk thai. Aina phanyam haijarab hawbada, mana tabide. Aina mabu kaya da nungsizaba, kaya da ningjaba. Aduga mana, atopa makoiram labadi, aina kari oi hoba. Thazana, loya da phone tawi, adubu waiting le. Hanjin tawradu hawba, waiting adumak le. Thazana sawraduna, tawrari haiduna tawdre. Ngahak leiraga, loya na call tawre. Thazana, Adugam Queen waiting lady to Nakanano. Queen waiting a day. I know Piganaga or is another. Nankali say, I know Piato Pocoisiraba. I know wonder no Pika or is an hike braneloya. Loya Wangang Pum Kangde, Maray Tatli. Adore Nang college Chakjaro. I would jar. Nangdi. Chadri. Kaya. Channing the Adoloya. Ay ngasi phawba nangbu thazaduna talakpani. Ay yaningba pambagi mayokta thabak ama tawrakpada ay budi phate haigano. Thaza, ay shu nangbu yam nungsi. Ay nupi atopa koiroimi. Nang ay bodum thazau ko. Loya, mi haibase matang matamgi matungina hongi hainai. Makeup khadingi. Ado ay gidi chahi chama leiraga hongi. Phare thamagi ko. Kokyam ngawi. Tumagi. Nasangam drabona. Wangang baloi dringay, loya na phone kakibana hankre. Matanta WakhaL khanduna thaza du leihawi. Mathangi numitni punsibagi yumda. Punsiba mafi marol nana setuna thoklei. Sanana. Bungo, kadai chatki haibano nangbo. Ima, loya hoidam da chacharuge. Ngai khone hei nangbo, nangi flight ticket book kaklabro. Hoi ma, kakchari. Suti na kayam leiri ba. Tha ma kitang hena di leiri day ma. Phare, chalo. Gari do, ningthi na thoko. Kadai, ima manam nam thokpige. Asumna punsiba mayumdagi gari thodokduna chatki. College tani. Ngarangi matawgum punsiba college manakta leptuna thazabu thoklakpa ngaiduna leiri. Ngasidi thazaga radhaga khaktang thoklei. Thaza thoklakpa ubada punsiba thazagi manakta changsilei. Punsiba na ongtang ai bikoba. Thazaga radhaga chatlambadagi lepi. Radhana ngarangi do na draw. Mani. Class loirabo. Loire. Punsiba na thazada mugyeng jai. Thaza.
Kay haige. Punsibana khali. Kari no ina haidoisibo. Ludi luri he taurise. Phare. Radha gi mateng ama laurage. Radha. Nangam ta thokpiro ba. Kainom taijagi. Yam lubaga maliko. Radha ga punsibaga khara chathoga wari sanai. Radha. THAJAGI khangna jabaga leibro. Amadi leibani. Oh. Aham. Nangi se kaino makhan ba malida. Aina mabu khanjarak paning jarak payam kuir. Adubu magi khangna ba leirabani na yetningdreda. Nupana bu adumain to ba hongnabrane. Haida haijelo. Yarak dress ma hotni kaino. Hoi. Adu nangna mateng khra pangbiro ko. Pangtho lori kaino. Yam nungaijar. Adu magi number do ongto pibiram. Aigi sumangonda ongto pibi ko duga. Yaye. Wari ngahak sanaraba matungda makhoi ani THAJAGI manakta muk jangai. Kai wari no. Adu kyam kuiriduna. Thengi chatlase. Aikhoi amase ai loba lai. Gari ama makhoi tamna thaujilai. Radhana. College laktri kaigya. Arunna. Mama thabam chaluri. Adugini. Thaja. Adudi akhoi khara halamage ko. Radhana punsibada onsilaga. Punsiba. THAJA se nangam ta thinbiramo. Hoyai. Bye. Chatle ko. Arun ga Radha ga chatkre. THAJA ga punsibaga tumin leptuna lehowi. Ai chatlagi. Ngai biku. Ai thinjaramage. Yarnida. Wana bani. Auto da dum chatkragi. Lana khanbir. Ai dum thinjaramage. Natradi ai am nungai aroiba. Law chalase. THAJA yaningda gari da kakhatle. Gari thauba hore. Gari thauna makhoi ani wari sanai. Yumdi kailam daino. Wangkhai dagi. Lana khanbiganu ko. Sum loina se dinase. Khandeda. Hoyai. Wari sana thorakpada THAJAGI yum yore. THAJA kum tharaga. Thank you. Lehorage ko. THAJA mayumda changkhige tawi. THAJA. Phone number amta laujaki. Hoi. Asumna number pinaraba tungda THAJA su changkre. Punsiba se yumda halai. Punsiba loyagi yumda lai. Ngasidi kamai dore. Phone number pinari. Yes. Adudi phone dek da doctor. Khangdreda. Nang nengonda ta holisi. Hayeng mi gi thamoi kai hanbadi aidi pamde ko. Kai ga doino. Phare. Aishu chatlage. Ado. Aina haibado. Hoi. Chale ko. Asumna punsiba mayumda halai. Punsiba na yum changlakpada mapa mangolda famduna leirame. Hemantana. Bunga. Kadai chalubanu ne nangbo? Loya hoida chacharubani baba. Nangi graduation sina karam kanda loigadoriba. Next year da loirani baba. Kanno hono. Hek loibagane civil service ki coaching hogadabani. Phani baba. Pare. Chango. Nafina rulga do hongdok jarur. Oi baba. Punsiba magi kada changke sana imangdagi thoglai. Moi baba. Ibungo halakrabo. Halakre. Nungsidroi chase. Nung mataka to karan tawde. Nisa haira mapa ilogdana amatta chade. Lairi khaira fare. Pura mapa ne. Hemanta ki wadoda sana nokladuna. Hahayo. Mama lobagine gyanyam tari se. Mana mingamdaba simadi ay nungaide. Mina lakchakidrana pakhatli na mama nangbo. Ho gyan tawa ijani. Kaiso pakhatpirunuda. Numidangi matamni. Punsiba magi pamungda hiptuna leire. Mathanta khale. THAJA se chamdiam chamje. Adugaloya. Kaya da una tainariba. Matau karamna ina mangonda nungsi haigadoribano. Mathokna di lukreda. Hayeng ko na THAJA na iba mo kwarugadoribra. Punsiba THAJA da phone tawi. Chakjarwa. Chare. Nangdi. Aiso chare. Punsiba wangang fam khangraduna ngai haka muktumin lay. Taribo. Nangdi kay semester no? 5th semester ni.
Nangdi kay tamiga. Chamani, ay na di uda daw. O, Delhi da labra. Ado thaja ay kinumta hay gini. Hayo. Nangi konja sa. Asing baga phone da tabaga yam kene. Kay da kena riba. Phone da na anghang macaya male. Tabada yam nungsi. Asing bayra niya. Mina suloy hay si wase. Aduga asing batadi ahal yam male na hay. Aduga chamsuyam chami. Chamba kaugadrani masibo. Masidi aigi masagini. Ado nang bukid ramino. Sumlay rambanida. Ado nang say yam frankoy. Aisyu masagini. Makoy ni pulap nokmine. Asam na matamdo hawkre. Mathangi numita college tani. Thajaga mamanabi mayam gawari sanay. Radhana kahawu kawi. Punsi bananya nangonda kinum habiyu na hairi Thaja. Purnima Thajada chipthana yengi. Aduga hais chingneida. Thoibina soidre. Aina yuhenbada haikiba adugum boiramni. Yare noisima. Adoradha kaino hairo. Aibo haira sirane. Tarik thana. Ibema phajabi Krishna gidi Radhawo hairodana. Mayamdo pulap nokminay Radhana. Adubra punsi bana Thaja siyam nungsi ningjay ang tahabiyo na hairaiba. Radhagi wahaydo tabada Thaja pungak ngakre. Tarik thana. Sis, yathokro kaino. Hai gumadana yakroibe mana. Purnima na su insilakbani. Thaja na. Ay gidi loyalay kangiba na dro. Yari dosi. Hoy chumi. Adubu Thaja. Ay wamade hagi. Loyana nupida katukaran tarungani haibadi nati. Mamit yami. Nang nasimdok pa ngambra sungamdi. Mana nang hundok piramadi wahawdoy siya. Nang kagdani. Punsi haibasidi ahong banay hainaribani. Tarik thana. Point to be noted. Radhana hair siya. Yam chumi. Nang naloya yam nung sijay haiba ako'y loing kangi. Adubu Thaja. Nang WakhaL mo nakalo. Napi ay ko'y gidi punsi siya. Yam loy. As. Yare siya. Ay matayam siya. Ato pa masanara siya ba? Thoibina. Ibema, WakhaL di mo na kanjaw ko. Loyana fa ba mi moy ramadi, ako'y punsibagi mating karapangam. Ako'y yuhen badi, ontok na pakrida ko. Radhana, ako'y darun layri ko. Numit adugi numidang ni, Thaja, pamangda WakhaL kaya kando na layri, matanta kanjay. Ay gay manabising na hariba mayam to, at yung bangagda ni. Loya, nang naibo nungsidabra, ay kangdi. Adubo, ay na nang budik yada nung shijaba. Kay gino, nang naigiwa amta tabidrise. Kay gino, nang nanamasuk yam kaliba. Thaja, loya da kol tawi. Kay dawre may haniba niya. Kay dawre kya. Sumlay rizani. Ngasidi wari kray sana si. Sana si kayo no? Kay wano. Loya, nangaybo nung sibra. As, nung shibay na dro, ngasipaw kay na drisa. O, kiyam nung sige. Asibu wahang ni kay na, yam tin nung shiyami. Loya, layra nga mana, koy mo amatang bo, magi lahilay nam sinaning namgani. Adobo koy mo do na, layra nga do bumiray biradi, layra nga do, kang do na mangkibe. Darkaro riba sa, nung shiri. Wah, pura kabini yan ang si. Sahitya di naira thadureba. Ay naghaliba sumna nang syunong madi kalagpoy sano. Ay chakchabay ko rin. Chakchaw kiki ko. Loya na phone kakibaga Thaja makol thok na kape. Matanta kanjay. Mana ibo karim na doon na talakpan. Ay yawa amta tabi di mana. Ay yawa basi mana ubide ko.